Yo, what's up guys, welcome back to my video Fredy gunadi. Di sini kita akan bermain Harvest Moon dan membagikan resep-resep ya guys. Resep yang pertama. Satu biji. Kita buat menteganya guys. Kita langsung buat saja guys. Yang pertama kue, sama alat-alatnya pisau, whisk, oven, sama gula guys. Bahan-bahannya madu, mentega, tepung, nanas, anggur liar, telur, apel, sama apa lagi ya guys. Oke guys, satu lagi strawberry. Kita
memasak. Oke, sudah jadi guys kuenya. Sekarang kita buat minumannya. Kita bahan-bahannya cuman mixer sama gula, itunya bahan-bahannya strawberry sama susu aja ya guys. Oke, kita sudah punya minuman sama makanan manisnya guys, makanan penutup. Oke guys, kita buat makanan utamanya ya guys, yaitu nasi. Kita bikin nasi goreng guys. Oke, alatnya cuman panci, bumbunya kalau nggak salah cuman garam guys. Bola nasi, kalian bisa beli di supermarket, minyak sama beli di supermarket, dan telur ya guys dari peternakan ayam. Kita mulai. Oke, sudah selesai. Oke guys, mungkin videonya segini dulu ya guys. Bila kalian suka, jangan lupa di like, share, dan subscribe ya guys. Oke guys, satu lagi ada informasi, kalian tulis di kolom komentar. Nanti kalian request mau yang mana dulu guys.